Angni baini ku·chan anga ku·o agangen. Kra-a Bikhiton Am, Gmao Hunjong. Ang angni amani ku·chuksan ku·chukbalni. Anga angni amani ku·sukcha ku·suk aganno. Hello, ripengrang, na·simang sakantikon gitalgipa video-ona, na·simang nisoenga BD Garo Production channel-ko, angni bimung Nil Nandita Richil. Da·sal ripengrang, na·simangna ge·sa gital video ra·baenga. Aro ia video-de on·tisa dingtangmancha ong·gen. Aroba na·simangna mesokatna, na·simangko u·iatna ia video-ko anga tarienga joljol. Na·simang bang·a manderangin chingni Bangladeshni A·chikrangni janggi tangani gimin aroba mairokom dake cholienga, dakbelrangko, mairokom ku·sikrangko aganenga, chenga, jakkalenga, uarangko sing·etenga. Uni gimin da·sal na·simangna ge·sa gital video-ko anga jeko tariatna am·enga, na·simangna mesokatna am·enga. Chingni Bangladeshnisan ong·ja, ching Garo A·chikrang gimiknin ia agangipa ku·sikni dingtang dingtangmancha dialect donga. Dakode dingtang A·chik songni manderang dingtang dingtang A·chik ku·rangko aganenga. Aro chingni Bangladeshoba ia daka dingtang dingtang A·chik ku·ko jakkalgipa manderang donga. Aro ini gisepo anga ge·bri ia daka dialect-ko niksenggipa chingni Bangladesho niksengatenga jeko ge·bri dialect-ko na·simangna da·sal anga mesokatgen joljol. Indiba ini agre aro mamung dialect agangipa manderang A·chik Garorang chingni Bangladesho dongama uako anga ma·sija. Indiba je manderangin donga aro niksenga bisongko uni joljol video-ko anga na·simangna da·sal mesokatgen. Dakode ia ge·bri dialect-ni Garorang chingni Bangladesho donga aro ia ku·rangkon chinga bang·e jakkalenga. Dakode haribo joljol na·simangna mesokatna chingni Bangladeshni ge·bri dingtang dialect-ko ku·sik agangipa manderangko. Anga angni amani ku·sukcha ku·suk aganno, anga angni amani ku·sukcha gan rakino. Ia ku·sukkide asole name nikani aro mamung donga. Ang angni amani ku·chuksan ku·chukbalni. Ang angni amani ku·chuksan gan saini. Ia ku·chukan jammaina batai nema. Kra-a Bikhiton Am, Gmao Hunjong, Gnaina Bikhiton Am, Gmao Hunjong. Tamsnire Jomrheng Haha Girsakni inji. Angni baini ku·chan anga ku·o agangen, angni baini ku·chan anga gan lekkigen. Angni baiko anga jedake name nika, angni baini ku·koba anga undaken name nika. Ian ong·amung chingni ia ge·bri dialect-ko katta agangipa manderang. Indiba chingni Bangladeshode ia dialect-ni ku·sik agangipa A·chik manderangin donga. Aroba ia Atong agangipa ku·sik agangipa manderangde chingni Nolchapra, Kolmakanda, uadaka biapo donga. Aro A·beng agangiparangde gimikan donga. A·bengkode chingni mai agangen, National Garo ku aganna man·amo, ia ku·kode, A·beng ku·kode chinga gimikin man·a, aro gimikin agannaba nanga. Aro ini ja·man me·gam ku agangiparangde, ia me·gam dialect-ni ku·ko jakkalgiparangde, bisongde Boruakona aro Koltuarangcha donga. Indiba ia Dual ku·ko agangiparangde, Dubarao donga, chingni Birisiraoba donga, ia daka songrango donga. Indiba anga an·tangde kakket namemuna ma·sija bagua biaprango bisong donga. Indiba je manderangko na·simang nikata ripengrang bisong ia sakbri. Aro anga saksan agangipa Dual ku·kode ripengrang anga on·tisa dakemuna man·a. Indiba kakketde man·ja, angni on·tisa mistake ong·naba gnang, kema ka·bo. Indiba jemangin aganeta bisongde Atong aroba me·gam aroba A·beng ong·aha. Na·simangni Garo Hills-ni agangipa dialect-mung match ong·ama ong·ja aro apsan ong·ama ong·ja ma·sija ripengrang, indiba chingade Bangladesho ia daka dialect-ni ku agangipa manderang donga, aroba ia ge·bri dialect-kon chinga jakkalenga, indiba anga an·tangde Atongba man·ja aro me·gamba man·ja, Dualko man·a on·tisa dakemuna. Indiba je dialect-niba ong·kanoba ku ripengrang, na·chingni gimikin A·chik ku, na·simang Google-o search ka·jokono nikna man·gen. Na·ching A·chikrangni bang·a dialect donga, ia ku·ni, na·chingni language-ni dialect bang·a. Na·simang Bandisi, Chambugong, Adani channel-oba nikna man·gen. Ia daka na·ching Garorangni dialect-ko ra·emuna bia video taria donga. Uadakemuna chingni Bangladeshoba dingtang dingtang Garo ku agangipa manderang donga, aro chingni agangipa ku na·simangni Indiani ku·mung apsan ong·jangamo ripengrang, maini gimin dingtang dingtang ku·rangko na·ching aganenga, aro jakkalenga, indiba dingtangko aganoba gimikin apsan ong·emuna A·chik ku iarang Gimikin A·chikko inimunan sea donga, iao Google-o na·simang sandiode man·gen. Indiba chingni Bangladesh-ode Aoi aroba Chibok agangipa dialect-rangde dongen dongja, ua ku·rangkode chinga aganjaenga. Indiba banoba giseprango dongode dongnaba gnang ripengrang, anga an·tangde ma·sija aroba niksengja uarangko, aro jerangko niksenga uarangko anga na·simangna mesokata joljol. Ian asalni video ripengrang matchotatnajok aro na·simang chanchienga je angade A·chikko man·ja, indiba A·chikkode ge·sa ong·jane ripengrang, an·chingni bang·a dialect donga, A·chikrangni agangipa ku·niba bang·a dialect donga. Ini gimin saksa ge·sako man·ode ge·sako man·ja, aro ge·gni man·ode ge·gittamko man·ja, ia daka ong·a. Indioba ge·sa man·oban aro je jeko aganenga, chononi aroba nokni manderang je kottarangko aganenga, uarangban an·chingni A·chikko aroba uarangban an·chingni Garorangni dialect-ni ku ong·a. Uni gimin ripengrang anga chanchia na·simang ma·sigen aro chingni Bangladeshni manderangni agangipa ia dialect-rangko na·simang chonnike ra·jano aroba mikkangchi ia chingni agangipa kattarangna ka·denge rojano ine anga chanchia. Maini gimin chinga Bangladesh-o je ku·rangko jakkalenga, uarangban A·chikko aro na·simang India-cha je ku·rangko jakkalenga, uaban A·chikko. Mitela gimikan.